Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle slime challenge yapacağız. O zaman başlayalım. İlk önce şöyle bir tutkalla başlıyoruz. Açıp geliyorum arkadaşlar. Açtık arkadaşlar. Şimdi ben kendimkine koyuyorum. Saniye arkadaşlar. Gitmiyor, git hadi. Benimkine de koy. Şöyle. Arkadaşlar kendimki de koydum. Şimdi Z2 de koyuyoruz. Gitmiyor ki arkadaşlar. Hemen koyup geliyorum. Arkadaşlar Z1 de koyduk. Şimdi karıştırıyoruz. Oho, slime oldu bile. Benimki de oluyor. Hadi benimkine Şimdi arkadaşlar boyalarımızı ekleyeceğiz şuradan. sarı boya ekle bana. Zep sarı boya istiyormuş. Ver bakalım kaşığını, ver bakalım. Hop. Ya az oldu bir saniye. Karıştır bakalım. Ve arkadaşlar bize burada altın metalik boya var. Altına sarı boya da koy bana. Bana da koy. Sana koydum. Sende sarı var ya, iki renk birden olmasın arkadaşlar. Şu an Zeynep de yapıyor da kameraya sığmadı. Arkadaşlar metalik renk. Zeynep sen de göster kendine. Zeynep'in de böyle hardal rengi gibi bir şey oldu. Tamam, şimdi bundan koyuyoruz arkadaşlar. Bu da şampuan. Yok, vücut losyonuymuş. Hadi bana da koy. Hadi ak. Evet, bu kadar koydum. Biraz fazla karıştı arkadaşlar. Tamam. Evet, Zeynep'e de koyduk arkadaşlar. Hadi bana şuradan da koy. Karıştıralım. Şimdi arkadaşlar Zeynep sim de istiyor. Pembe sim istiyor. Ben sim koymayacağım. Şu açayım arkadaşlar. Açtım, evet. Bence o sim yeter. Çünkü sarıya pembe sim pek olacağını düşünmüyorum. Bir de Zeynep sarısının tonu pek şey değil. Şimdi arkadaşlar boraks sudan eklemeye başlayalım. Bana da koy. Tamam, Zeynep sana da koyacağım. Hadi şimdi karıştır. Arkadaşlar bu arada Zeynep'in tabağı gözükmüyor. Karıştırıyor şu an. Ben de karıştırıyorum. Evet. Şimdi bizimki de slime olmaya başlıyor arkadaşlar. Şöyle. İkimize de. Evet arkadaşlar, evet. Ben birazcık daha koy. Benimki oldu bile. Daha değil. Şimdi olacak. Benimki de tahin gibi oldu. Ay, Zeynep'e koymayayım. Bana birazcık daha sim koy abla. Yeter o kadar Zeynep. Çok sinir Birazcık olmasın. daha koy. Sim. Tam koyarız. Önce slime'ını yap sen. Karıştır be. O zaman bir slime'ları yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ve slime'larımızı yaptık. Zeynep birazcık daha sim istiyor. Ve Zeynep de simini koydu. Tusem'e buradan merhaba, bu arada Tusem izliyorsan. Tusem merhaba, sana slime yapıyorum şu an. Kanalımıza abone. Bay bay de arkadaşlara. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın diyor arkadaşlar Zeynep. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.